sermon pen pelh ding ka cih hang Topa in hong lawng lua mahmah ahih manin ah hong gensak hi ci-in ah tuni in ah nakpi takin i lungngaih dingin ah deih hi hang. Hih tengah gamdang a tung Zomite nuntakna en le hang, tampi tak Malaysia tung hi hang. Malaysia i tunna ciangciangah en le hang, kei bang Malaysia khualzin transit ciangah bang ing. Ei mite a omna peuhmah pen ni cih taka nin milian mi thupite i khua a lam inn hoih mahmah pen i cilte tawh, i kunza cilte tawh ninsak mate. Mun khempeuh, ei mi omna khempeuh thanghuai zihziah ahi ve. Tua in i ut bangbanga mi gam mi lei ah bang hi a om, gambel a om, i dinmun pen nak hehpihhuai lua hi. Hehpihhuai om peuhmah loin ki-innteksakin, inntekte sang inntek zaw in ah Pasian piak thuphate zu in dawn in ah, zu khamin kitawngin bang ciang tung zen hiam cih leh kithat zen hi hang. Malaysia ei mi kithat mi tawm nawn lo hi. Tua man sanggam u le naute, i nuntak zia i ngaihsut takteh Pasian dan a tuak hi ding hi hang ci-in ah lungngaihhuai ka sa. Hih sermon pen pelh ding ka cih hang Topa in hong lawng lua mahmah ahih manin ah hong gensak hi ci-in ah tuni in ah nakpi takin i lungngaih dingin ah deih hi hang. Tua khit tak ciang gamdang a om, US a omte nuntakna ngaihsun le hang, tuhun tak ciangin bangci ciang tung i hiam cih leh inn hoih lo hoih kidemin, i inn hoih i lo hoihte ah nuam tak, luxuries takin ah nungta hi hang. Kuamah gentheihna haksatna, i gam a genthei haksa thuak a, cimawh a nek ding dawn ding a thei lote a hehpih zo loin ei a ding bekin nungta hi hang. Inn neite in a hoihzaw deih hi hang. Mawtaw neite in a hoihzaw deih hi hang. Tua in nuam tak a nuam theithei in om hi hang. I inn sungah silh zawh loh ding puan nei hi hang mate. Ahi na guai, i nupite sumbawm neih zah na thei uh hia guai? Sumbawm lei thuahthuah, lei thuahthuah hau lua hi hang. I nikte ten tampi tak nei hi hang. Hihte pen luxury hi. Neih thuah deih thuah ahi. Tua bangmah in Emmaus a Israel mite nuntak zia bangmah in ah America bek hi lo, gamdang a om Zomite ei nop theih, ei nop theih, ei nopsak theih theih nadingin ah om hang a, tuni in ah i mipih i sapihte gentheih haksatna kuaman kithuakpih peuhmah loin ah inn hoih lo hoih sungah nuamtakin om hi hang. Pawl sungte ngaihsun ni, i pawl sungte ah thunei ding pastorte in thu nei zo nawn lo a, pastorte pen innteng bangah a nei pawlpi tampi tak om hi. Dahhuai mahmah hi. Upa kiteisakte in Lai Siangtho tungah bylaw bawlin, Lai Siangtho pen final authority hi nawn loin, amau bawltom bylaw tawh pawlpi ukin, a deih loh pastorte kapsa in a pawlpi pan hawlkhia hi. Ei mi sungah tampi tak om khin hang a, dahhuai pha mahmah hi. A deih pastorte la-in, a deih sungteng zangin, a deih loh takteh khitui luangin pawlpi pan a hawlkhia Zomi pawlpi tampi tak om hi hang. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni-in i nuntak zia pen dan piak khut mahmah hi ci-in ah i lungngaih dingin nakpi takin ah deih ing. Tampi tak biakinn a tung zo nawn lo, biakinn a awlmawh lo, pawl lo pawl cih tampi tak om lai hi hang. Biakinn tung zo nawn lo, i sehsuahte zong biakinn tun zo nawn lo, Pasian a dingah pan kila zo nawn lo, nuam kisa lua cih bangin ah Zomi tampi tak om hi hang. Tua tak ciang tu laitak Zomi le Zogam dinmun lungngai le hang, tuni in ah 2021 ah ukna buluhte thakhat thu ah i khantoh laitak ukna hong luh takteh na kisa mahmah in Kawlgam ah a munmun ah sandah kipiah ziahziah, kipiah ziahziah in ah khangno tampi takin sih lawh in tuni ciang dong sandah i piah pen a kum li hi ta hi. Tua in leitung mun khempeuh ah sandah kipiah in, America bangah mun tuamtuam ah kipiah in, hih Tulsa bangah City Hall mai dim in ah sandah piah zihziah hi hang. Sanggam u le naute, tuni in Zomite dinmun ukna buluh i maingat laitakin ah zong lawng khat in i luang kei a, eimau le eimau kido in, eimau le eimau kithat in, i innte i kihalsak zawzen a, Tuni-in i ngawh ding zong ka thei kei a, Pasian kiangah i thum ding i mawhna lianlua hi ding hi ci-in ah tuni-in ah i vekpi ah i lungngaih ding pen nakpi takin ah deih mahmah hi hang. Hih Amos sungah, Amos a lian 4-na sungah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, dan ka pia ding hi ci ngiat hi. Dan ka pia ding hi. Pasian in bangzah vei khial i hiam cih na ciamteh hi ve aw guai. Pasian in bang mawhna bawl, bangzah vei khial, bangzah vei mi that a, bangzah vei mite inn hal a, bangzah vei a lip khaphuai in ah nungta hiam cih Pasian in na ciamteh hi. A lian 1-na sung bekbek ah, a lian 1-na a neu 3-na ah, Syria mite in Gilead mite suang tawh an gawi bangin gawi uh ahih manin, a li veina maisak kei ning, gim ka pia ding hi ci-in ah, a thum veina ciang en in, a li veina gim ka pia pelmawh ding hi ci-in, a sep bang hiam cih zong pulakin a li veina dan pia hi. A neu 6-na ah Filistia-te zong minam bup manin sal dingin Edom mite tung ap a, tu-in a mawh gamtatna a li veina ahih manin dan ka pia ding hi ci-in i mawhnate na ciamteh hi. Tunin Zomite mawhna i bawl bangzah hiam? Bangzah tatsia kim khin i hiam? Leitung vantung a bawl pan ciamteh gige hi ci-in tuni in ah Amos Lai Siangtho pan pulak nuam hi hang. A neu 9-na ah Tyre mite a li veina ahih man pel loin gim ka pia ding hi. A neu 11-na Edom mite a li veina ahih man pel loin gim pia ning. A sanggam Israel mite namsau tawh delh hi ci hi ve. Hih tengah Edom mi pen Esau pana piang hi a, Israel mi pen Jacob pana piang hi a, Jacob le Esau pen unau laigui zom hi. Nu khat sung pana piang hi a, inn khat sung pana khangkhawm hi. Israel mite Egypt ah kum 400 bang sal hong tangin Pasian hong hotkhiat tak ciangin Edom mite pen a khua uh khangto mahmah ahih man a khua laizangah haihuaipi khat no, haihuaipi khat om a, Israel mite Edom mite kiangah, na sanggamte hi ung, Egypt panin Topa in hong honkhia a, na khua uh ah haihuai hong tawnsak un. Na tui uh dawn kei nung, na ankungte uh bangmah ne kei nung. Ka dawn khak uh a ka nek khak uh leh hong loh ding hi ung ci-in ah hehpihna a nget laitakin Edom mite in nong nawk peuhmah uh leh namsau tawh hong vanlum ding hi ung ci-in ah a galkapte tawh Israel mite notkhiasak hi. Pasian nak heh mahmah ahih man hehpihna nei lo Edom mite a li veina ahih manin ah dan ka pia ding hi ci-in, tua hangin Edom minam a bei a bei hi. A kampau nangawn a bei a bei hi. Sanggam le naute, i kiphatsak khak leh i kisaktheihpih Zomi koi-ah om hiam a kici hun tung thei ding hi ci-in ah nakpi takin pulak nuam hi hang.